ทางเข้าปลูกป่านะครับ บ้านห้วยปู ช่วงนี้นะครับ Suhˉ teˇ kuiˬ yaꞈ k'aw loꞈ e ve yaꞈ k'aw yoˬ le, shiˍ hk'aw yoˬ mehˍ le, บ้านห้วยปู le. Suhˉ teˇ kuiˬ yaꞈ k'aw mehˍ le. Teˇ kaˬ lo g'a hkanˍ k'ai ve le, teˇ kaˬ g'a lo k'ai ve. Teˇ kaˬ g'a lo k'ai ve law mehˍ le kaˇ. Oˇ, maˍ shaˉ hk'aˇ hawˉ g'a te loꞈ la le. ครับ เส้นทางนะครับ ก็ผ่านมาแล้วนะครับ เราต้องข้ามแม่น้ำ อันนี้มีตีโค้งนะฮะ หักศอก เขามาช่วยพัฒนาชุมชนที่กับผู้ใหญ่ป้อมพิจิตรเลย ช่วยเหลือมา อันนี้ก็เป็นเส้นทางไปโบสถ์นะครับ บ้านห้วยปูครับ K'oˆ hk'aˇ k'ai ve Hoˉ pu le, k'oˆ hk'aˇ mehˍ, paˆ k'o, kaˇ maˇ k'awꞈ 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 gaˬ ve le mawˬ. Awˬ taw k'o, co g'a te laˬ ve mehˍ le. Oˇ, hk'aˇ oˇ g'a taˆ la ve le, hk'aˇ oˇ teˇ hk'aˇ yoˬ le, suhˉ suhˉ te kuiˬ ve. Nyi lehˬ, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ co hehˇ ve mehˍ le. Shawˉ k'o tiˍ teˇ le te leh, kaˇ chaw suh g'a deh heˆ le shawˉ k'o teˇ pawˆ. Cawˬ teˇ pawˆ cawˬ a ciˉ maˇ k'ehˬ na sheˍ k'o ce. Chaw g'a te k'ai law mehˍ le, suhˉ chi teˇ kuiˬ k'ai. Kaˇ awˬ, aˉ gaˬ taˍ leh naˍ le kaˇ teˇ k'o, kaˇ four wheel mehˆ k'o. Chi ve awˬ hk'e, k'oˆ pu k'oˆ hk'aˆ iˍ mehˍ le, co paˇ chehˇ nehˬ nyi. Ngaˬ hui yaˇ chi kuiˬ, k'oˆ pu hk'aˆ k'oˆ ve chi le. Chi hk'aˆ oˇ ve, iˉ suhˍ cehˬ g'a tawˆ baˬ leh, saˍ maˇ k'awꞈ te caˇ law le teˇ hkui. Saˍ laꞈ suhˉ bon, awˬ teˇ pawˆ tcuhˉ k'ai haˍ law mehˍ le. Kaˇ four wheel mehˆ k'o, awˬ paˇ gaˆ puiˉ mehˆ k'o, mawꞈ htawnˍ kaꞈ k'ai haˍ sheˍ law mehˍ le, mawꞈ htawnˍ kaꞈ. Miˬ laˬ teˇ k'o maˇ hpehꞈ law mawꞈ htawnˍ kaꞈ. ก็ทางไปที่ที่เราไปปลูกป่ากันนะครับ Taˇ ehˉ kaꞈ teˇ maˬ cawˬ law mehˍ le. Chi hk'a meuꞈ leh suh la ve chaw, yuˬ caˍ paˍ maˇ mawˬ, na leh suh paˍ neˇ ve, gaˬ la paˍ maˇ cawˬ. สภาพถนน ทางไปปลูกป่านะครับ ไม่ใช่ four wheel อย่าเล่น four wheel ก็ต้องน่ากลัวอยู่ laˇ. รัฐมนตรี รัฐมนตรีทั้งหลายนะครับ ทางยากลำบากนะ โอ้โห อันนี้เรามาปลูกป่านะครับ ปลูกป่าแต่ว่าทางโคตรเลย โหดมากนะครับ อันนี้เป็นบริเวณป่าชุมชนบ้านห้วยปูนะครับ ตำบลวาวี อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงรายนะฮะ โอ้โห เดินมานี่ประมาณกิโลเลยนะครับ ทางลำบากมาก นี่พรุ่งนี้เราจะปลูกป่าที่นี่นะครับ ถนนไม่ดี ชาวบ้าน เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนอีกทีนะครับ Suhˉ teˇ keu, awˬ teˇ suhˍ maˍ laˇ chehˇ meh. ป่าชุมชนเว้ย ศึกษาสร้างเลยครับ ที่กะต่อปีเขาเลย Henˇ yuˬ kuiˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Bon te chaw hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, chaꞈ naˍ tawꞈ naˍ hpeꞈ baˬ ha gaˇ jaˇ. Henˇ yuˬ kuiˬ mehˆ hk'e yehˬ cawˬ k'o, chaꞈ naˍ tuˬ ve laꞈ tcuh peuˬ, nyi leh taˍ uiˍ yawˇ yaˇ hk'a maˇ cawˬ. Daꞈ laˇ g'a htawˇ daꞈ laˇ maˇ g'a, hteˇ gaˇ ve htawˇ hteˇ laˇ maˇ g'a, k'awꞈ k'awꞈ k'ehꞈ k'ehꞈ cawˇ cawˇ neˇ neˇ te. Daꞈ jaˇ ve chaw maˇ cawˬ ve hk'e, maˇ yaꞈ ve chaw maˇ cawˬ pa taw, shu htaꞈ laꞈ nawˬ yuˬ leh taˇ k'oˆ g'uiˬ. เตรียมพื้นที่ อันนี้ก็เป็นจุด A diˬ kuˬ jeuˬ gaˆ k'ai hk'a htaˇ, paˍ htawˇ paˍ shawehˇ gaˆ k'ai maˇ g'a, cawˬ ve hk'a ve teˇ hkeh hpehꞈ ve le. Shu k'ai nawˬ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw, dawˇ law kuiˬ chi maˇ shu daꞈ leh, yaꞈ daꞈ tuˬ ve tawˇ hkawˇ taˇ yaw lo. Daꞈ laˇ g'a htawˇ daꞈ laˇ maˇ g'a, hteˇ gaˇ ve htawˇ hteˇ laˇ maˇ g'a, ทางลงนะครับ ทางลงแล้วก็ขึ้นนะ มันมีสองเส้นทางนะ เส้นทางนี้ค่อนข้างจะ Daꞈ jaˇ ve chaw maˇ cawˬ ve hk'e, maˇ yaꞈ ve chaw maˇ cawˬ pa taw, shu htaꞈ laꞈ nawˬ yuˬ leh taˇ k'oˆ g'uiˬ. Haꞈ uˉ le. Oˇ paˆ suh teˇ caˆ k'ai ve awˬ g'uiˇ jaˇ law mehˍ. Teˇ caˆ teˇ k'awꞈ Daꞈ laˇ g'a htawˇ daꞈ laˇ maˇ g'a, hteˇ gaˇ ve htawˇ hteˇ laˇ maˇ g'a, k'awꞈ k'awꞈ k'ehꞈ k'ehꞈ cawˇ cawˇ neˇ neˇ te. Daꞈ jaˇ ve chaw maˇ cawˬ ve hk'e, maˇ yaꞈ ve chaw maˇ cawˬ pa taw, shu htaꞈ laꞈ nawˬ yuˬ leh taˇ k'oˆ g'uiˬ. Daꞈ laˇ g'a htawˇ daꞈ laˇ maˇ g'a, hteˇ gaˇ ve htawˇ hteˇ laˇ maˇ g'a, k'awꞈ k'awꞈ k'ehꞈ k'ehꞈ cawˇ cawˇ neˇ yaꞈ ve chaw maˇ cawˬ pa taw, shu htaꞈ nawˬ daꞈ ve tawˇ taˇ yaw loˬ. K'ai loˬ, nawˬ dawˇ kuiˬ lo hk'a gaˬ k'ai loˬ mehˍ. Nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo, hk'awꞈ nawˉ lo taˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi mehˍ. Ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ ha lehˬ tuˬ te biˇ maˇ g'a leh, nawˬ ngaˬ htaꞈ baˬ leh k'ai ve htawˇ, nawˬ htaꞈ ngaˬ venˇbaˆ maˇ taˍ mehˍ. Nawˬ a loˍ biˇ leh pehˬ shaˉ tuˬ, nawˬ pon ngaˬ bon lawˬ laˇ shaˍ mehˍ. Ngaˬ mehˆ g'uiˬ leh nawˬ pyawˇ shaˉ tuˬ, ngaˬ a shaˉ htawˇ nawˬ pon yoˬ. Mehˆ g'uiˬ nawˬ htaꞈ pa taw yaꞈ la ve mehˆ g'uiˬ lehˬ, hk'aˬ ma yaꞈ k'ai leh mehˆ k'ai htawˇ, maˇ dawˇ haˍ leh maˇ sheˆ lai mehˍ. Nawˬ a loˍ biˇ leh pehˬ shaˉ tuˬ, nawˬ pon ngaˬ bon lawˬ laˇ shaˍ mehˍ. Ngaˬ mehˆ g'uiˬ leh nawˬ pyawˇ shaˉ tuˬ, ngaˬ a shaˉ htawˇ nawˬ pon yoˬ. K'ai loˬ, nawˬ dawˇ law kuiˬ lo hk'a gaˬ k'ai loˬ mehˍ. Nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo, hk'awꞈ nawˉ lo taˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi mehˍ. Nawˬ a loˍ biˇ leh pehˬ shaˉ tuˬ, nawˬ pon ngaˬ bon lawˬ laˇ shaˍ mehˍ. Ngaˬ mehˆ g'uiˬ leh nawˬ pyawˇ shaˉ tuˬ, ngaˬ a shaˉ htawˇ nawˬ pon yoˬ. Paw sha gaˇ hpehꞈ sha gaˇ jaˇ leh, suhˍ dawˬ meuˇ dawˬ htawˇ dawˇ maˇ paw. Hk'aˬ hk'e ca te nyi htawˇ hpehꞈ sha kuiˬ hk'a maˇ mawˬ, jeˬ chaˇ jeˬ pfuhˇ ve maˇ te yoˬ. Oˇ, dawˇ maˇ cawˬ hpehꞈ bawˆ ve suh lai yoˬ. Shu hpehꞈ sha ve mawˇ k'o maˇ hpehꞈ leh, k'awꞈ nyi suh haꞈ gaˇ caˇ. Shu caˇ ve mawˇ k'o caˇ gaˇ caˇ, shu hkiˆ ve mawˇ k'o hkiˆ haꞈ gaˇ. Hpehꞈ sha hk'a dawˇ ve k'o, ca hk'a zuhꞈ hk'a maˇ mehˍ. Ngaˬ chaw hpehꞈ ve chaꞈ na jaˇ. Oˇ, dawˇ maˇ cawˬ hpehꞈ bawˬ ve suh la yoˬ. Shu hpehꞈ sha ve mawˇ k'o maˇ hpehꞈ leh, awˬ nyi suh haꞈ gaˇ jaˇ. Paw sha gaˇ leh ngaˬ hpeꞈ dawˇ ve, mehˆ shiˍ mehˆ hk'a pawˆ tawˆ la yoˬ. Hk'e uiˍ htawˇ jehˇ tiˉ taˍ, tuˬ mvuhˇ htawˇ maˇ k'ai taˍ, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ yaˇ htawˇ maˇ cawˬ. Oˇ, dawˇ maˇ cawˬ hpehꞈ bawˬ ve suh la yoˬ. Shu hpehꞈ sha ve mawˇ k'o maˇ hpehꞈ leh, awˬ nyi suh haꞈ gaˇ jaˇ. Paw sha gaˇ leh ngaˬ hpeꞈ dawˇ ve, mehˆ shiˍ mehˆ hk'a pawˆ tawˆ la yoˬ. Hk'e uiˍ htawˇ jehˇ tiˉ taˍ, tuˬ mvuhˇ htawˇ maˇ piˇ taˍ, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ yaˇ htawˇ maˇ cawˬ. Oˇ, dawˇ maˇ cawˬ hpehꞈ bawˬ ve suh la yoˬ. Shu hpehꞈ sha ve mawˇ k'o maˇ hpehꞈ leh, awˬ nyi suh haꞈ gaˇ jaˇ. gaˬ cawˬ, hpu shi maˇ cawˬ ve, yonˍ hk'aˬ leh yaꞈ k'aw juˇ dawˇ a shaˍ. Teˇ nyi hpu cawˬ la k'o, daꞈ jaˇ ve mawˬ tawˍ kaꞈ, vuiˬ jiˇ leh mvuhˇ hk'aw cawˬ-e te maˍ laˇ mehˍ. Shu hk'e le cawˬ gaˇ jaˇ, cuˇ caˇ leh kanˉ te ve mawˇ jaˇ k'o, Toyota maˇ cawˬ leh, awˬ hkiˇ pehˉ jaˇ law, shu geh k'ai ve htawˇ mehˆ hpawˇ maˇ cawˬ. A g'awˇ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, a hpehꞈ te leh taˍ leh, daꞈ jaˇ ve lo yonˍ lo vuiˬ ciˇ a yoˬ. Shu hk'e le cawˬ gaˇ jaˇ, cuˇ caˇ leh kanˉ te ve mawˇ jaˇ peuˬ. Toyota chi gaˬ htawˇ, hpu shi maˇ cawˬ leh, yonˍ hk'aˬ leh yaꞈ k'aw juˇ dawˇ a shaˍ. Teˇ nyi hpu cawˬ la k'o, daꞈ jaˇ ve mawˬ tawˍ kaꞈ, vuiˬ jiˇ leh mvuhˇ hk'aw cawˬ-e te maˍ laˇ mehˍ. Shu hk'e le cawˬ gaˇ jaˇ, cuˇ caˇ leh kanˉ te ve mawˇ jaˇ peuˬ. Chi maiˍ ve hk'aw chi nyi ve teˇ yanˇ, Laˇ hu yaˇ hui g'a ca leh hk'e, ca g'awˆ ca dawˆ pehˍ htawˇ maˇ peuˬ jaˇ. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ maˇ jaˇ te yoˬ. Yehˬ hk'aw chehˇ k'o hehˉ maˇ g'a te leh, mawꞈ k'aw k'oˆ k'oˆ chehˇ maˇ g'a lawˬ. Shu ceˇ teˇ htawˇ jawˇmawˇ hk'eun hpehꞈ leh, hkanˍ kuiˬ hpehꞈ kuiˬ maˇ mawˬ ceˇ mehˍ. Laˬ tuˬ ve teˇ chi hk'aw gaˬ k'o, hk'aw hk'aw lo Laˇ hu yaˇ maˇ cawˬ. Awˬ pa awˬ e awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ mehˍ leh, chaw ceuˬ chaw hk'aˇ mehˍ k'ai te yoˬ. Iˉ shiˍ mehˍ leh ngaˆ hpoˆ ve hk'e yoˬ. Peu-eˬ k'o hpawehˇ kuiˬ maˇ mawˬ ve hk'e, chaw ceuˬ Laˇ hu ngaˆ hpehꞈ tcuh a laˬ, poˬ htoˇ poˬ htoˇ dawˇ nyi a yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ chi hk'aw gaˬ k'o, hk'aw hk'aw lo Laˇ hu yaˇ maˇ cawˬ. Awˬ pa awˬ e awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ mehˍ leh, chaw ceuˬ chaw hk'aˇ mehˍ k'ai te yoˬ. Chi maiˍ ve hk'aw chi nyi ve teˇ yanˇ, Laˇ hu yaˇ ca leh ve, ca g'awˆ ca dawˆ pehˇ htawˇ maˇ peuˬ jaˇ, poˬ htoˇ poˬ htoˇ maˇ jaˇ te yoˬ. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ dawˇ nyi yaˇ yoˬ. Sho luˬ htawˇ, aˬ htawˇ dawˇ hk'oˆ, daꞈ jaˇ leh awˬ bon cawˬ la ve yoˬ. Maˇ daꞈ leh, chi beuꞈ taˇ htawˇ, shu awˬ pon awˬ bon ceh cuˇ nehˉ naˍ. Hk'a jawꞈ htaˇ, g'awˬ baˬ hpehˇ htawˇ, nawˬ yaˇ htaˇ yuˬ baˬ chi baˬ maˇ naˍ. Nawˬ awˬ pon bon maˇ cawˬ htawˇ, naˍ tawehˇ te k'oˆ guiˬ leh maˇ hpehꞈ mehˍ. Chaw bon chaw mehˍ shiˍ maˇ mawˬ, maˇ loˍ dawˇ leh taˇ chi baˬ. Paw sha ha g'awˇ ve hk'a peu-eˬ, mehˆ te mehˆ hk'aw hpehˇ g'a ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, nyi ma uiˍ tuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Sho luˬ htawˇ, aˬ htawˇ dawˇ k'o, daꞈ jaˇ leh awˬ bon cawˬ la ve yoˬ. Maˇ daꞈ leh, chi beuꞈ taˇ htawˇ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ chehˇ tuˬ naˍ. Hk'a jawꞈ htaˇ, g'awˬ baˬ hpehˇ htawˇ, nawˬ yaˇ htaˇ yuˬ baˬ chi baˬ maˇ naˍ. Nawˬ awˬ pon bon maˇ cawˬ htawˇ, naˍ tawehˇ te k'oˆ guiˬ leh maˇ hpehꞈ mehˍ. Chaw bon chaw mehˍ shiˍ maˇ mawˬ, maˇ loˍ dawˇ leh taˇ chi baˬ. Paw sha ha g'awˇ ve hk'a peu-eˬ, mehˆ te mehˆ hk'aw hpehˇ g'a ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, nyi ma uiˍ tuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ loˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o, shu guiˇ daꞈ ve shaˉ-eˬ, teˇ g'aˇ leh awˬ ceh cawˬ ve g'a mawˬ. Shu htaꞈ nyi k'o hkawehˇ jaˇ caꞈ yaˇ ne, shu hk'e ngaˬ pyawˬ gaˇ caꞈ awˬ chawˇ-oˬ. Shehˍ k'awꞈ kuiˬ gaˬ htawˇ maˇ zuhꞈ taˇ sheˍ. Haꞈ daꞈ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ shaˉ-eˬ, yawˇ sha jaˇ cawˬ haˉ yaˇ miˇ haˉ hui, mvuhˇ hpeuꞈ ve yawˇ hui bon awˬ yanˇ lawˬ. Ngaˬ teˇ hk'oˆ awˬ chawˇ cawˇ maˇ cawˬ, mvuhˇ hpeuꞈ k'oˆ hpehꞈ bawˇ jaˇ tehꞈ, a shu htawˇ ngaˬ htaꞈ maˇ ceh laˇ leh, shu pyawˬ htawˇ ngaˬ pyawˬ kuiˬ maˇ g'a lawˬ. hpeuꞈ k'o, shu g'uiˇ daꞈ ve shaˉ, teˇ g'aˇ le awˬ ceh cawˬ ve g'a mawˬ. Shu htaꞈ nyi k'oˆ hkawehˇ jaˇ caꞈ yaˇ ne, shu hk'e ngaˬ pyawˬ gaˇ caꞈ awˬ chawˇ. Shehˍ k'awꞈ kuiˬ gaˬ htawˇ maˇ zuhꞈ taˇ sheˍ. Haꞈ daꞈ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ shaˉ, yawˬ sha jaˇ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hui, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ yawˇ bon lawˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ k'o, awˬ chawˇ maˇ cawˬ, mvuhˇ hpeuꞈ k'oˆ hpehꞈ bawˆ jaˇ tehꞈ, a shu htawˇ ngaˬ htaꞈ maˇ ceh laˇ leh, shu pyawˬ htawˇ ngaˬ pyawˬ kuiˬ maˇ cawˬ lawˬ. Beˬ la ve laꞈ shawnˍ miˇ chaw hk'aw k'ai htawˇ ngaˬ hpfuhˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ nyi ma pon shiˍ htawˇ, nawˬ laꞈ shawnˍ yuˬ k'ai-oˬ lawˬ. Teˇ co-e pon teꞈ ngaˬ dawˇ leh, haꞈ shaˍ tuˬ dawˇ chehˇ ve htawˇ, yuˬ hk'aw k'ai ve nawˬ ve laꞈ shawnˍ ngaˬ haꞈ lehˬ sheˍ laiˉ jaˇ tehꞈ, yuˬ hk'aw ve laꞈ shawnˍ maˇ mawˬ jaw, chi baˬ ve htawˇ maˇ mawˬ jaw. Piˇ peuˬ htawˇ yuˬ hk'aw ve nawˬ caꞈ, ngaˬ teˇ co-e leuˉ maˇ g'a caˇ. Laꞈ shawnˍ-e-oˬ ngaˬ maˇ taˍ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve awˬ shehˍ ma hk'aw laˇ k'oˆ leh lawˬ laˇ pa taw, haꞈ ve htawˇ teˇ maˇ g'a-oˬ meh. Yuˬ hk'aw ve laꞈ shawnˍ maˇ mawˬ jaw, chi baˬ ve htawˇ maˇ mawˬ jaw. Piˇ peuˬ htawˇ yuˬ hk'aw ve nawˬ htaꞈ ngaˬ teˇ co-e leuˉ maˇ g'a caˇ. Tawˆ na jaˇ, chaw htaꞈ ngaˬ tawˆ na jaˇ. Tawˇ yaw la ve htaꞈ maˇ na gaˇ-oˬ. Mawˇ daꞈ k'o teˇ ceuˬ, maˇ mawˬ k'o teˇ ceuˬ, chaw htaꞈ ngaˬ maˇ hpuˇ maˇ mawˬ gaˇ-oˬ. Shaꞈ na jaˇ, nyi ma hk'e cawˬ ve lawˬ. Awˬ shaˍ htaꞈ k'o awˬ ceuˬ shawˍ caˆ ve, chi beuꞈ k'o hpaˍ g'awˬ dawˇ meuˬ leh htaˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi tehꞈ maˇ shawˍ caˆ laˇ. Ngaˬ awˬ pa teˇ g'aˇ taˇ laˇ mehˍ. Ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi daꞈ ve chaw luˬ paˍ lo, vuiˬ chaweh jawˇ k'ai maˇ mawˬ maˇ nyi gaˬ-oˬ. Dawˇ na jaˇ, chaw htaꞈ ngaˬ dawˇ na jaˇ. Dawˇ yaw la ve htaꞈ maˇ na gaˇ-oˬ. Mawˬ daꞈ k'o teˇ ceuˬ, maˇ mawˬ k'o teˇ ceuˬ, chaw htaꞈ ngaˬ maˇ hpu maˇ mawˬ gaˇ-oˬ. Chaꞈ na jaˇ, nyi ma chi hk'e cawˬ lawˬ. Paw sha htaˇ k'o awˬ ceuˬ shawˍ caˆ ve, chi beuꞈ ngaˬ a g'awˇ dawˇ meuˬ leh htaˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi tehꞈ maˇ shawˍ caˆ laˇ. Ngaˬ awˬ pa teˇ g'aˇ taˇ laˇ mehˍ. Ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˬ mehˍ. Shawˍ baˬ daꞈ ve chaw luˬ paˍ-oˬ, vuiˬ chaweh jawˇ k'ai maˇ mawˬ maˇ nyi gaˇ-oˬ. Taˍ mawˬ tcuh laˇ-oˬ nawˬ hui ve mehˆ hpawˇ. Maˇ hpu maˇ hpehꞈ jaw, hpehꞈ laˇ tehꞈ maˇ dawˇ, hpehꞈ la peuˬ mehˍ htawˇ k'o ngaˬ chehˇ htaˇ, nyi ma naˬ jaˇ leh, yaꞈ la ve mehˆ g'uiˬ hk'a maˇ yaꞈ htawˇ gaˇ la pa maˇ mawˬ. Naˬ gawˬ tuˬ hk'a htawˇ, zuhꞈ ceh maˇ hpehꞈ lawˬ. Dawˇ tuˬ naˆ tsuhˇ teˇ sheˍ htawˇ maˇ cawˬ. Shu caˇ ve mawˬ k'o, meuꞈ ve suh laiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu caˇ la pa maˇ cawˬ lawˬ. Awˬ kaˍ htawˇ hpawˇ kuiˬ yaꞈ hk'aw caˇ maˇ mawˬ. Tuꞈ hkanˇ kuiˬ miˬguiˬ mawˬ naˆ hoꞈ chi hk'aw, teˇ hkeh htawˇ maˇ chehˇ maˇ meuˇ maˇ zuhꞈ gaˇ leh, awˬ tuˬ awˬ nyi g'awˇ maˇ taˇ. Htawˇ geh ve chaw htaꞈ shu chaw maˇ dawˇ lawˬ. Awˬ chawˇ miˇ yaˇ hui htawˇ maˇ laˇ mawˬ. Shu laˇ baˬ laˇ leh, g'a va kuiˬ maˇ mawˬ. Ngaˬ chaw hpehꞈ ve, chaw suhˍ hpehꞈ ve lawˬ. Awˬ kaˍ htawˇ hpawˇ kuiˬ yaꞈ k'aw caˇ maˇ mawˬ. Tuꞈ hkanˇ kuiˬ miˬguiˬ mawˬ naˆ hoꞈ chi hk'aw, teˇ hkeh htawˇ maˇ chehˇ maˇ meuˇ maˇ zuhꞈ gaˇ leh, awˬ tuˬ awˬ nyi g'awˇ maˇ taˇ. Awˬ kaˍ htawˇ hpawˇ kuiˬ yaꞈ k'aw caˇ maˇ mawˬ. Tuꞈ hkanˇ kuiˬ miˬguiˬ mawˬ naˆ hoꞈ chi hk'aw, teˇ hkeh htawˇ maˇ chehˇ maˇ mui maˇ zuhˆ